Пайхамаро аьннад, Даьла салам хилда цунна, тӀехьара зама, зама йоагӀаргья, бусалба нахага дукха саготонаш, балаш хургда, цӀена бусалба дина тӀехьа волаш, дӀаваха гӀерташ волча сага дега дукха хӀамаш новкъа хул. Зама йоагӀаш, йоагӀаш, гарга йоагӀаргья из зама, кӀезига, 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 кӀезига адам талхаш. Цу заман чухь бусалба дин дий нахага аьнна хаьттача, бусалба дин да яхаш хургба нах. Къуръан юкъе хургда, масса дола хӀама хургда, амма бакъда иманаш хургдац наьха. ТӀаккха цига аьннад пайхамаро, бе йоаллаш йола тов Ӏо ца ювлаш лелае хилча, из йоагаш йола тов бе йоалле санна, дин цӀена леладе сага къонахчоа хала хургда. Из тов Ӏойиллачул тӀехьагӀа лазар дӀа а доаллаш, из Ӏо ца йиллача, цо даим лазар деш. А бусалба дин леладеш волча сага даим хала хургда, аьннад из. ХӀана аьлча дина моастагӀий, мунафикъ нах, дикадар хьаде гӀертача наха зуламхой даим хургба. Пайхамаро аьлар, Даьла салам хилда цунна, хьоахадаьд жайна: «يأتي على الناس زمان», зама йоагӀаргья наха, «لا يبقى من الإسلام إلا اسمه». Ислам яхача динах цӀи мара хӀама юхе юсаргьяц, аьлар пайхамаро. Бусалба ва со аргда хӀаране, цӀи яккхар хов цох. Бусалба дино яхар хьадеш хургвац. «ولا من الدين إلا رسمه», динах хӀама юхе юсаргьяц цӀи мара. Кеп оттаяр мара хӀама юхе дусаргдац. Кеп оттаергья бусалба наьха Ӏадаташ леладергда, амма бакъда къайлагӀа дин хургдац нахага яхар да из. «ولا من القرآن إلا درسه», Къуръанах а хӀама юхе дусаргдац дарс мара, яздаь йоазув мара. Из фу яхар да? Пайхамаро ше дӀакхалхалехь ма аьннадий: «Аз шо товсалой нагахьа санна, цӀаккха шо тувладергдоацаш дола хӀама юхе дут аз шоана. Даим Къуръано оаш яхар мел деча хана тувлалургдац шо. Къуръано яхар оаш дите, тувлалургда шо, декъаза доларгда шо», аьннад пайхамаро. Из Къуръано яхар адамо дитар белгало я из цу заман чухь хургйола. «يعمرون مساجدهم وهي خراب عن ذكر الله». Маьждигаш дукха хургда, аьлар пайхамаро. МиӀ-миӀилге маьждигаш хьалдергда, бакъда Даьла хьоахаварах деха хургда уж маьждигаш. Даьсса хургда уж. КӀезига мара нах дӀачуухаш хургдац уж. Цхьаккха дий хьона пхе ламаза маьждиге дӀа ца водаш маьждигаш хургда, аьннад пайхамаро. Цхьа ламаз де кхы метта. ЧӀоагӀа во гӀулакх да из, бакъдар аьлча. ТӀаккха къонахчоа, бусалба дина тӀехьа волча сага кхы а халагӀа йолаш зама йоагӀаргья, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Цхьан ший хьадисагахь геттара чӀоагӀа асхьабашка гӀайгӀа яйташ хьадис белгалдир пайхамаро: «لا تقوم الساعة حتى يمر الرجل بقبر رجل فيقول: يا ليتني مكانه». Цхьа зама йоагӀаргья шоана, къематди хьаоттаргдац шоана, аьлар пайхамаро. Къонах къонахчун борза тӀа ваха, хӀа, Везан Даьла, укхун когаметта воалавалар-кх со, аьнна, иззал йиш еха къонах бусалба дина тӀехьа вола хьовззалца къематди хьаоттаргдац шоана. ТӀаккха бала, сагото хургья яха белгалонаш я уж пайхамаро хьайийцараш. А ший-ший замангахьа ший-ший тайпара саготонаш я бусалба нахага. Тахан цу саготонашка бусалба нахага шийна тӀа ца кхаьчача сага цох сагото ца хете, цӀена бусалба саг лархӀац цох. Тахан бусалба нахага гӀайгӀа, сагото йоле, дуӀа деш хила веза бусалба саг. ГӀайгӀа йоагӀаш хила веза бусалба саг. ТӀаккха мара бусалба саг хилац. Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, цхьан хьалъегӀа ягӀаш йола цхьан хӀамах тара да шоана беррига бусалба нах, аьннад пайхамаро. Цхьаькханахьа аьннад, цхьан дегӀах мел йоахка маьженаш мо цхьа дегӀ да шоана бусалба саг. Цхьа дегӀ да шоана из, цхьа маьже лазаялча, дерригача дегӀага бала дӀакхачарах тара, иштта хила деза шоана бусалба нах, аьннад пайхамаро. А пайхамаро хьааьннад, Дала Къуръан тӀа хьарам мел даь хӀама вайга. Бусалба сага куст доадар, бусалба сага ираз доадар, бусалба сага цӀий Ӏодахийтар, бусалба саг вер эггара доккхагӀа дола къа лоархӀаш да. Цудухьа дӀаоалаш дола дош а кхы меттел бусалба сага дог дохадеш ала йиш яц бусалба саго. ХӀана, бусалба сага дог дохадар доккхагӀа дола къа лоархӀаш да. Цхьавола саго шийна ца ховр дийце, бусалба наьха дегаш дохаду. Ца ховр ма дувца, йоах Дала. ХӀана аьлча, Ӏа дӀа мел оалаш дола хӀама жоп дала дезаш да сага. Лакхе волча Далла гарга дӀа а этта, укх дунен чухь ший наха юкъе ДӀа мел деш дола къамаьл наха цо вас яь яле, жоп дала дезаш да цунна. Нагахь хьай ала дале дикадар алалахь, дикадар дага ца дувхе, цхьаккха ца оалаш Ӏелахь, йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ДӀа чо даьд, кхы чо даьд аьнна къамаьл де ма хьажалахь. Дала Къуръан тӀа йоах: «ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا». Хьайна ца ховр ма алалахь, йоах. БӀарг, лерг, Ӏа дӀаоалаш дола дош, багара мотт, ше дола хӀама Дала хоаттаргда хьогара, йоах. Цхьаькханахьа йоах пайхамаро: «أكثر خطايا ابن آدم على اللسان». Адамо дукхагӀа хьа мел деш дола къинош метта тӀа гӀолла да цо, йоах. Цудухьа саго мотт чӀоагӀа лорабе безаш ба. Дала барт тоаболба бусалба наьха, Дала нийсача хӀаман тӀа нийслолда вай. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم وغفر لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم.